Ҳажәлар милаҭк аҳасабала аԥсреи абзиареи рыбжьазыргылаз амҳаџьырра темоуп, ахҵәара усуп. Абри аус аҿы сара хаҭала 40 шықәса ҵуеит, издыруеижьҭеи бааҟәымҵӡакәа. Убри еиԥш аҿы, Фениа, бышԥананагеи, убри ахь ус машәыршәа уахь инеиӡом? Саргьы санқәыԥшыз, уажәаҵкыс исышьҭахаз санқәыԥшыз, ангьы дсыман, абгьы дсыман, аиашьагьы дсыман, аиашьа иԥагьы дсыман, ҭаҳцәала ҳаиҵыҩҩы абри агәараҭа ҳазыҟан. Даара абри агәараҭаҟны убысҟантәи аамҭазын ашәаҳәара, акәашара саб ирыхьӡон цәгьала. Сангьы илҳәон иныҵакны лыбжьы хааӡа, иҟамлози ҭаҳцәашәала ҳанеилатәо, ашәақь цәырлгон, ацҳа рыӷзон, нас цәгьала абри саб рыцҳа абра, сара исгәалашәаӡом абри саб рыцҳа иԥсы анҭаз, ҭаҳцәала иҟамлои, нас аҿамаҿа анреидара гәҭык шьны ҭаҳцәала ианеицырфо, да, аҿамаҿа иақәныҳәан. Са исгәалашәаӡом. Абри амардуан, абра аҩны шәызҿаԥшуа, алада амҩахь, усҟан ари иахьатә гәашә ҿаӡамызт, гәашәла ыҟан, иԥшуан алада. Абна сан гәҭык дашьҭалан, дины илкны, егьины, гәҭык шлышьо аҟара ицәа ианалашәоз, ара днеины абарҵа днықәтәон, ана амардуан днаҿатәон. Аӡә дисуан, шәииуеит, дына ҵыршә дасуан. Егьи нас, этот, ара уаҩы акы зусҭахуп, абааԥс. Уи диманы даауан, да. Мама рыцҳа зны, уара уанаџьалбеит, ҳхәыҷқәеи ҳареи ҳаидтәаланы аҿамаҿа ҳақәныҳәап. Ари уажә иара ара Малый Быџьгәыр ҳқыҭаҟны лахьы еиҳабык дынхон. Убри зын диманы дааит. Ара саб рыцҳа хәыҷык иқьаф аныҟаиҵалак, ара абаи ашәак ҳҳәап ҳәа абри. Аԥсуа шәа бзиа избоит сара цәгьала. Ибзиангьы шәҳәоит. Ус исыцзырӷзо дызбар исҳәон. Ашәаҳәара, акәашара, нас аҷкәынцәа уахынла саб рыцқьа ибз иааибалак иҳәон, абас, са сахьа еиԥшқәа. Алаф иҿан. Алаф иҿан цәгьала убри аҟнытәи, нас ашаанӡа ашәаҳәара, акәашара абарҭ ақыҭаҟны аҷкәынцәа аауан, сашьа аиҳабгьы усҟан дыҵәрышкәаӡа. Нас абри агәарԥ аҟны абри аус еиҵаауан агәылацәа, абри Миша иҟны иаха сызцәаз иҭадаз, этот самый, ара аҩызцәа иман, Магьба Џьота ҳәа дыҟан. Ҭышәынтәалан иара иҩыза Гьесмыр, ари Кәаҳа дыҟан, Цгәым Сураҭ, это вообще Лиосик иаб. Зегьы еицыжәдыруа иоуп. Нас убас, нас ус анцәа шиҳәара ҳаҟан, аха абри саб рыцҳа ашьжьымҭанла даныҩагылагьы, нас, ус акәымзи ишыҟаз, ажәытә рҿы рнапы ӡәӡәаны егьины, фырџьанқәак ҳаҟан имгәылҽшәа, абас этот. Ани азна аниҳәоз убри, данныҳәоз иажәа иалаҵны, агәаҟцәа анцәа иныҳәаат. Агьежьра зҭахны изымгьежьуагьы рыԥсадгьыл ахь агьежьра иақәшәаат. Абри иҳәон, аха са схәыҷӡан усҟан. Абри слымҳа иҭыҩуан, абри дызлацәажәо закәи? Ашьҭахь сиазҵааит иара, абра агаӡа, абри шԥабзымдыруа? Ҳажәлар реиҳараҩык абрахь Ҭырқәтәылаҟа иҟами, арахь аарагьы адунеи абас ҳаихәшаны ҳаҟами, егьими ҳәа. Абри абас нас инарҭбааны, инарҵауланы, иара иаб иаҳәшьцәа, иабду иаҳәшьцәа роума, иаб иаҳәшьцәа роума, аӡәгьы убрахь дагеит убысҟантәи амҳаџьыррааны, убра Ҭырқәтәыла ҭырқәак дирҭеит убысҟан ианнеиз. Аҭеиҭԥш бзиа змаз лакәын, егьин, цәгьала зыԥсы еивыганы иҟаз лакәын, нас абри убра хәыҷык дынҭышәынтәалагьы, лашьа диԥхьаны дылгеит убрахь, абри Басиаҭ ҳәа иҟаз, убра Ҭырқәтәыла дцеит усҟантәи аамҭазын, деилаҳәа, деилаца ахьы иҭаны егьины дыргьежьит арахь. Дааит, иҩныҟа дгьежьын даан. Убри ашьҭахь сан ду Дхьыбԥҳауп. Ешыракәын ара ҳарҭ раԥхьаӡа ҭыԥс иҳамаз, ҳахьынхоз. Ари Ҵҟа Кәтышьха, ни Верхняя Ешыра, Нижняя Ешыра. Кәтышьха, убра акәын ҳахьынхоз. Аха нанамгара, рыцҳара, нас иара дшыхәыҷыз иан дыԥсит, иара дшыхәыҷыз иаб дыԥсит. Нас ианшьа идикылан, саб рыцҳа, Хьыбаа рҟноуп дахьизҳа, дахьааӡа. Абра дааны дҭышәынтәалангьы анхара-анҵыра даналага, абри аҭыԥ са истәым ҳәа абрахь Ешыраҟа ихон, енагь абрахь Ешыраҟа ацара ҳәа. Сашьеи сареи ҳаҿагылан иаамуӡеит. Ҳарҭ ҳшыхәыҷқәаз ара ҳазҳаит, ара агәылацәа иҳауҭ, ара аҩызцәа ҳауҭ, егьит. Нас сызҳаит, ашкол саналга Аҟәаҟа сцеит. Аҟәа сахьцаз срылашәеит са саԥхьа иҟаз абри Ҭамара Платон-иԥҳа Шьаҟрыл-ԥҳа иеидкыланы илымаз аҿар срылашәт убра. Убрагьы дыҟан Витиос Аҩӡба, дыжәдыруазар ҟалоит, Виталик ҳәа, Витиос ҳәа иарҳәон, кличка была, вообще инапы рџаџаӡа. Аукы, адунеихаан агәыразра анырҳәо, уи еиԥш згәы разыз уаҩ дҟамлаӡацт. Убриаҟара игәы разын, убриаҟара игәы ҭбаан. Абарҭ дрызҿлымҳахеит. Нас ҳаланагалт, аусура салагеит абри абжәы аҵыхәтәантәи адәқьан аҟны, сара ахәаахәҭраҟны аус зуан. Сдунеи сақәшәеижьҭеи ҵарак сҵогьы уиаҟарақәа амамзаарагьы ыҟан, усҟан изааӡарызи. Убра абарҭ аҷкәынцәа срыланагалт. Нас уи Ҭырқәтәылантәи иааз рымацара акәӡамызт. Убысҟан ақырҭцәа ҳреинтересны, Бӷажәба иакәын усҟан актәи Аԥсны иахагылаз, первый секретарь Абхазского обкома партии ҳәа, Тимур Михайлович. Нас ауаҭахқәа ақырҭқәа рыҩны ҳаҩнан, егьи сеидрума, аџьабаа ҳбон, амамзара ҳаман, аха цәгьала абыржәы аҿар шеилагылоу еиԥш, убысҟан аҿар, абарҭ асахьаҭыхцәа, ашәҟәыҩҩцәа, Денис Чачхалиа, Гена Ламиа, егьи абарҭ убысҟантәи Рушьби Смыр, абарҭ рызегьы аҿар енагь Аҟәа иҩеиуан, ҳаиқәшәон, ҳаидгылон. Нас абри Ҭырқәтәылантәи иааз Аԥсны дмаазаат, Москва даазаат, иҵара-ҵара иааз Ленинград даазаат. Абри ианҳаҳалак абас, Руслан Гыцба ҳәа дыҟан, рыцҳа, иахьагьы дыҟоуп, дҳақәлан, ааицҳауан, ателефон дасуан. Я помню, у меня телефон был 2-40-00. Уи зегьы ирдыруан, Ҭырқәтәыла, Сириа, иахьырзымдыруаз уи ателефон аномер акгьы ыҟаӡамызт. Дасуан, Фениа, абас, абас, иаҳҳәап, Аҳмаҭ Маршьан, Аҳмаҭ Кәыџба дааин абра аҵара дҭалт. Москва. Изымбатәбара, Москва. Аҳақьым. Ҳақьымра дҭалт. Ҳауми, нас иҟалази, Џьамиля Шамԥҳа дыҟан, рыцҳа, усҟан лыԥсы ҭан. Тариел Амԥарагьы, Тариел Амԥара аус ахьиуаз ҳҭӡамц ҳабжьан. Уоура, абас Аҳмаҭ ҳаԥсуа ҷкәынак дааит, абри ҳаишьҭаҵаап, егьип, ҳлалагон убысҟан ҳԥара хәыҷқәа иҳамаз еилаҵаны, аџьма ахәаны, еиҿымхӡакәан ишьны, ахаҷапурқәа ацҵаны, нас ҳара ҳхала делегациа, ҳара ҳдвижение иахь хьӡы амаӡамызт. Иашаны. Иахьӡ амаӡамызт, уи абас ахеилак иааҳҭахны ҳааилагыланы, нас убра идәықәҵатәу аԥара рзаҳԥшаауан, абилеҭқәа рзаҳхәон, ҳаџьма, ҳакәты, ҳхаҷапурқәа рыҭаны Аԥснытәи иҳашьҭуан, нас уа зегьы аԥсуаа рыҷкәынцәа. Зегь раԥхьаӡа ижәбада шәара адиаспора аҟынтәи? Адиаспора аҟынтәи раԥхьаӡа саадәылҵын, аулица Аҳмаҭ дхахаӡа, абжә дызбошәа сгәы иабон. Кәыџба. Кәыџба Аҳмаҭ. Ашә дылагылан. Абриоуп Кәыџба ҳәа сазҳәаз Руслан Гәажәба иоуп. Гәажәба. Аиеи, Гәажәба. Убри нас ныҳәахт, нас гәырӷьара еиԥш змаз уаҩ дыҟаӡамызт. Нас ҳшааиуаз, уи ус ҳаҿын. Уи Ленинград убас ҳаџьымқәа иахьабалак Москва ицахьан, ҳара ҳаҵкьысгьы абас иҟалалон, ицоз аӡә данаҳбалак иҭаны ддәықәҳҵон, абри дуԥылоит, уаннеилак ҳәа. Убри ҟаҳҵон, иҟаҳҵон, аха ҳгәырӷьаҵәа акәын ишыҟаҳҵоз. Иҟалон убас абри рзарплатақәа анроулакгьы рыцҳа, уа усҟан иаҳа аԥара зуа ҳәа иҟаз асахьаҭыхцәа ракәын. Урҭ еидкыланы аԥарақәа анрыҭалакгьы, зегьы ирдыруан, 30, 30 мааҭ еилаҳԥсон. Убри аилаԥса, Колиа рыцҳа, Шанкау Колиа, уи вообще патриот дуун цәгьала. Уи абри абазақәеи ҳареи ҳабжьара дыбжьаҟазан, даара Аԥхьаӡа иара иоуп, амҩа иаазыртызгьы рҳәоит. Аиеи, иаазыртызгьы иара иакәын, ҳаицныҟәон, этот самый. Цәгьала абас абри, нас 4 марта уа мыждак ҳаман. Уи ҳара иҟаҳамҵар руӡомызт, урҭ ақырҭқәа ируӡомызт. Какое там 4 марта ҳәа. Лишь бы, вот, аҭыӡшәа абри ҳара ҳхала иҟалон, нас убысҟантәи аамҭазы Афон иаауама ақырҭқәа ԥсшьара. Убарҭ ақырҭқәа абра ԥсшьара иааны ресторанк аҟны аидынҵәалара ҟалеит, еисон цәгьала, ҳаҷкәынцәа рҭаҷкәымқәа раҵәаны игылан. Қырҭуак иакәымкәа акы аниҳәа, уи дара рзын ныҳәан. Нас аҟәақҳәа алаба еиларҵон. Ус, Риҵа ианҩеилак, нас Риҵа аус зуаз усҟантәи аамҭазын, ҷкәын патриотцәаз иҳамаз Ҭамара Гыцԥҳа ҳәа дыҟан, рыцҳа, лыԥсы сакәыхшоуп. Лыҷкәыни ҳареи ҳаиҩызцәан, управляющийсгьы Алик Сангәлиа ҳәа дыҟан, иан лакәын. Уи абри аԥсуаа рыҷкәынцәа еидкыланы Пицунда анхарақәа рыҭогьы уан, нас даара аамҭа еиқәаҵәан иара аԥсуаа рзын, аха, ну, ҳалашо икны убас акәын ҳшыҟаз. Аизара ыҟан афилармониа аҟны, убра ҳахьнеиз Валиа Лакоба, Нели Лакоба, урҭ ирхаргоз аҩыза, нас абри Нели цәгьала длахҿыхын. Актрисамзи? Актрисан, цәгьала длахҿыхын. Уи данцәажәоз, данырԥылоз аума, уи умччакәан узылзыӡырҩӡомызт. Енагь абас ажәақәа алалгылон, егьион. Убас еиԥш аамҭак азын аеропорт аҟны делегациак ааит. Убра ҳцеит ҳазегьы. Уи артистра акәӡамызт, лара лгәы блуан цәгьала, ана, цәгьала урҭ рцара-раара цәгьала дазҿлымҳан, особенно абри Кавказаа. Убра аеропорт аҟны дырнаскьаҳгозма, иааизмагьы, Американтә абри Казан данааз, Казанба данаазоуп ҳәа соуп. Иара адгьыл иҽықәжьны абас адгьыл агәыдкылара далагеит. Нели акеҩҳәа ашәа аацәырылгеит. Илыцҳарӷьаӡо ҳаналага, Нели лашәа, ашәагьы лҳәон, иагьеинылҟьон, дагьаҵкәашон, уажәы иқәгылаз зегьы кәашон, лаӷырӡы, лҿыкьас лылаӷырӡ леиуан. Уи актриса рӡымызт уи иҟаз, абри гәык-ԥсыкала агәыбылра. Уажә, иахьа ҳазҭагылоу аамҭаҟны, уи агәыбылра ыҟаӡам, изыҟам зегьы узҳәаӡом, избан акәзар, иара са схаҭа цәгьала сгәы рзыблуан, сабаанӡахьшәашәаха, сабанӡанаскьа. Аха уантәи уанӡа аамҭа акыр бжьоуп. Шәара ишәҳәеит, нас, бара ибҳәеит, аԥарақәа изаҳгон егьи. Изаҳгон. Сара исгәалашәо, са санахьӡаз, Валиа Лакоба ԥҳаи бареи, саҭамыз бара ахьысҳәо, шәԥарақәа ракәын, убри зегьы-зегь ҟазҵоз. Уа иҟан акәытгьы аҟан, аԥарагьы аҟан, атортгьы ыҟан, ижәбон, иаажәгон, ишьҭашәҵон асасааирҭа, ма аҩны, ма амҩа ақьира, мамзаргьы убра аиԥылара. Уи изаҳӡои усҟан? Пату рықәҵара. Ақырҭуа иакәу, ақырҭқәа ракәымзи Аԥсны ихагылаз? Уа арма ҳак ааҳгон, арӷьа ҳак ааҳгон, ԥарақәак ҳарҳауан, аха уи ҳара ҳхазы акәӡамызт. Убри, аиеи, убри 30 мааҭ анеидыскылоз, Колиа Шанкау рыцҳа иԥсы сакәыхшоуп, цәгьала сизыразуп. 39 мааҭ ааигеит, мааҭк изымхаӡеит. Ну, не хватило, имаӡам. Абри аҭыӡшәа слеины иаалсхит. Уа асписок унысхуеит ҳәа акы здырхон, уажәы асписок данухара апартиа далуцазшәа. Сбыҳәоит, уаҵәы иаазгоит, убри мааҭк азын асписок санымхан. Исымаӡам, нас, археолог. Исымаӡам, нас, уаҵәы иаазгоит ҳәа басымҳәеи уаҵәы? Исхашҭӡом убри, нас, абзиоуп уаҵәы иааугозар. Уи амааҭ егьаџьара иааигам, иааимгам. Иагьшәыршәон ибзианы, избан акәзар, уаҟа арҭ КГБ ҳәа изышьҭаз зегьы дышәышьҭазаҩын. Исгәалашәоит, убра уск шәҭахын, иалымҵӡеит, шәеиԥдырҟьеит. Убри аамҭазы саргьы снеимҭеит, Руслан Гәажәбагьы инеимҭа иақәшәеит, аха Руслан шәааи, шәааизыҵҟьан, лопаткак агәамша ҳҿарҵаз убома ҳәан, аиеи иҳәаанӡа шәиҟәамҵӡеит, иаҳфеит имҳәакәа. Убри усҟан абри апатриотизм цәгьала ҳазегьы иҳалашны ҳаҟан. Уи абыржәы ахаҳә ахьышьҭоу, хаҳәык абас насҭха ишьҭами, атәымуаҩык дқырҭуамзаат, абас шьапыла дагәҭасыр, убригьы ари ахаҳә ҳара иаҳтәын, убригьы аҭыӡшәа алаҳхуан. Нас абри Бӷажәба бзиарас имаз, есымша бзиа ибон аресторанқәа ҿыц рҟарҵара. Иашан. Ӡызлан ҳиртларын, егьи сеидру убас. Убра аԥхьа ҳа ҳаҩналар акәын. Убра аҭыӡшәа ҟалар акәын, убра аисра ҟалар акәын, исхашҭӡом. Этот, нас убысҟан убриаҟара ацәымӷра ыҟан, рганахьала ҳаидызкылоз еиҳарак убарҭ рцәымӷра. Даргьы Афон илеины акьтарқәа кны, рҽеилыхны, аӡҭачы иӡаагаланы, Чемуса Қарҭвело ҳәа ашәаҳәара иналагалакгьы, егьырҭ арҭ аҷкәынқәа раҵәаны иааины иаакылсуан, идыкны цәгьаԥсышь рыҭаны. Фениа, Ҭырқәтәылантәи асасцәа иаахьаз рацәаҩын даара. Уи рацәаҩын, аха раԥхьаӡа Орҳан Шамба дыҟан, абри, Чингиз. Ҭамара Шьаҟрылԥҳа убри ауха аизара лыманы афилармониаҟны ҳаҟан. Убыс ҳшыҟаз уи ашьҭахь аконцертк бжьаргалан егьин, убра иҳалҩит Баҭым 11-ҩык Ҭырқәтәылантәи аԥсуаа ааит ҳәа. Нас ҳанрылалан рызегь иаадырқәоз, автобуск азна Россиа ҟаҳҵеит, ус иҳаӡбеит, уаҵәшьымҭан асааҭ 7 рзын авокзал аҟны ҳаиқәшәо, машьына кны ҳцаны, Баҭым ҳцаны ҳарԥыло ҳәа. Бзиоуп, егьиуп ҳҳәан, ҳаизыразны ҳшыҟаз, ҳаиԥхныҩны Витиос рыцҳа иԥсы ҭан. Витиос, Колиа Шанкау, сара, Нели, Валиа. Авокзал аҟны ҳнеизар, ауха Валиа Лакоба. Валиа Лакоба. Ауха амни асписок зҽанызҵаз роур даара кәыцахәҩы дыҟаӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам, арҭ ҳахәҩык. Ҳахәҩык ҳнеит. Хәҩык. Абыржәы Витиос, Колиа Шанкау, Нели, Валиа, сара машьынак иакуаз ҳнеит. Иара убри амашьына атәы зтәыз Ҭарбан. Аи, аԥсуак, уаҳа троллейбус ҳәама, автобус кны ҳцогьы иақәҳартәоз уаҩ дымнеиӡеит. Ари инхәыц егьи ҳцоит, аха Баҭым акакабиа усҟангьы иршәон цәгьала. Иаҳхыччон, Кьыпраа рфырхацәа ааит, егьит ҳәа убысҟан исхашҭӡом. Убри амни Аҭарба ҳааиацәажәан, ҳара инеиз амашьына ҳлақәтәаны Баҭым ҳцеит. Баҭым ҳахнеиз имгылаӡацызт. Уа дыҟан Ашамба Орҳан, Атәанба Ирфан, Џьергениа Еилҳан, Гиндиа Шьраф ҳәа дыҟан, Агәмаа ҷкәынак рыхьӡқәа уажә уиаҟара исгәалашәаӡом. Арҩҭаа 11-ҩык ахьыҟаз рахьынтәи амни Абганба Чингиз, Абганба Ардашьан. Аишьцәа. Аиеи, убарҭ аишьцәа уи хаз ҷыдан. Абганба Чингиз ибзиаӡаны, Зерин лабхәа. Зерин лабхәа, Зерин шәымдыруеи? Алфер Бганба иаб. Иаб, аиеи, Алфер Бганба иаб. Убри дыҟан егьин, Баҭым ҳахнеиз, Урысеи шәасымҳәази. Лабгьы дыҟамзи, Орҳангьы дыҟан. Ааи, Орҳангьы Зерин лаб. Баҭым ҳнеит, ҳџыхџыхӡа агостиницаҟны ҳнеит. Фениа дааит, Валиа дааит, егьит ҳәа, уагьы ККБ ахырзаман рышә илатәон, уиаҟара ишуҭаху. Шәзусҭада, ҳзусҭоу абарҭ ҳауп. Шәпаспортқәа, ҳпаспортқәа раҳҭан, ахсаалага ргеит, егьит, этот самый. Исхашҭӡом, ҳанырба, са ишәасымҳәази ҳәа Орҳан ибжьы гон. Арҭ абра ҳшыҟоу раҳаны имаакәа шрымоз, са ишәасымҳәази ҳәа абри дҳалаҽхәо ддәылҵит, даныҟәтәы дандәылҵ, нас зегь дәылеибагеит. Зегь дәылеибаган, шьҭа иҟаҳҵои, аҵхыбжьон. Арантә хәыҷык нас макьана асааҭ 10 реиԥш Баҭым ҳҟалеит. Иахьаз диахьан, зықәра ыҟаз, итәаз дтәахьан, егьин, изыбҭахузеи? Иаашьҭҳахын, авокзал азааигәара ресторанк ыҟан, иҳаман аресторан ахь ҳцеит. Рызегьы. Усҟан нас ҳарҭ уиаҟара фырџьанк ҳамкыкәан баша ҳазцәажәаӡомызт. Валиеи сареи, Нели, аҳәсақәа арантә, анҭ аҷкәынцәа ирыцу. Нас иааҳаргылан иҳаманы аресторан аҟны ҳцеит. Рқьафқәа ҟаҳҵеит, егьит, ушьҭа уаҵәшьымҭан дара аеропланла абрахь игьежьыроуп, Аԥсныҟа иаауеит. Аха ҳарҭ уажәы арҭ инаганы рҭыԥқәа рыҟны иныртәаны, ҳаагьежьын, дара абри аероплан антәоз, ҳџыхџыхӡа ҳгәашә аҟны ҳнеины ҳалагылахьан. Убриаҟара дыццакны даауан, убри шәахьӡарц азы. Ҳахьӡарц азы. Дара гәаҭеиуан, ауха ирцәагь ыҟам, абарҭ рыԥсы еибганы ицама, инханы ицама, егьима. Ҳнеин агәашә аҟны абри избо рызегь рымаҭәа, рҩыҭәа рҽеидкыланы иаауан. Абри аеропорт зегь ҭәын аԥсуаа рыла, аԥсуаа аауеит ҳанраҳа. Иашаны. Ой, урҭ раԥхьаӡа акәны Орҳани Чингизи раԥхьаӡа акәны ианааз акәын, аиеи. Аиеи. Уи нас ажәлақәа иҵегь иҟамзи, дус жәлас иҟаз зегьы аеропорт рҭәны ирԥылт, уи ашьҭахь агостиница аҟны иааганы Аҟәсба Зулқьиф ҳәа дыҟан, ақәԥаҩ. Ақәԥаҩ ахырзаман, неоднократно аиааирақәа згахьазгьы, убригьы хазы иара Ирфангьы, Орҳангьы дықәԥаҩын усҟан. Ирфан Атәанбагьы қәԥаҩцәан, спортсменцәан рызегьы. Зулқьиф Аҟәсбагьы рызегьы қәԥаҩцәан, рыжәҩахырқәа ҟьаҟьаӡа, рааигәара узымнеиуа ихырзаманқәан абас. Нас аҵарауаагьы есымша иҟаӡамызт, убра дахьынӡаҟаз заҟа мшы инхаз сыздыруам. Уахык ҳазегьы ҳарҭ ҳаҷкәынцәа ҳареилаз аӡәы ихы нықәҵаны дмыцәаӡеит. Акрыгхома, аӡәы акрыреиҳәома, ҳаарывагьежьуа, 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 нас адресқәа еимадеит. Сара раԥхьаӡа асалам шәҟәы сзаазышьҭыз Чингиз Абганба иоуп. Убри аҽны са сеиԥш мши насыԥи змаз уаҩ дыҟаӡамызт. Иандәықәыз уи, Фениа? Абарҭ аан ианца ашьҭахь. Уи асалам шәҟәқәа нас зегьы, нас, ҳазегь ҳалашәырган убри аус ҳаҿын ҳаҟәымҵӡакәа. Нас уи асалам адресқәа ҳаут, Чазмиа Алина еибазырдырыз са соуп. Иашазын, нас абзиабара ҟалеит, егьит, уи адагьы ари Џьергениа аҩыџьа илаҳан иҷкәынцәа. Џьазмиа ами раԥхьара иаан инхаз, ааи, иган инхаз иара иоуп раԥхьатәи. Са сҟны акәымзи дахьыҟазарц. Уи ашьҭахь аиҭаны иааира ҟалеит. Дара убри Аԥсны ианааз ҳаиныҟаз иарбан қыҭаз, Какабиагьы рыдҳәаланы ихнармгаз егьыҟаӡам дара. Аиҳабыра, да. Дәрыԥшь усҟан колхоз герой аума, сыздырӡом. Уа иргеит, аԥсуа нхарҭақәа рбеит, нас аԥсуа нхаҩы игәара дыцқьаӡа, абас оумашәа ибо ицеит, дара ус акәын ишырдуз аԥсуаа ҳауаа. Аӡәгьы дааӡам. Аӡәгьы дыҟаӡам, иҟазаргьы. Ҭырқәтәыла ицеит ҳәа. Аи, рыцҳарақәак егьик ҳәа. Абарҭ ааны ианца, аполитика Ҭырқәтәыла аҽаԥсахит. Ишԥаҟалеи? Ну, иаҳа иара аҭырқәа иҟынгьы иаҳа рыбӷа иҵыхны егьины, уи дара-дара, уи дара ицаз, абра иааны ицаз. Рышьҭахь атәыла шгылоу. Да, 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 ртәыла шгылоу. Уи ашьҭахьгьы, убарҭ рышьҭахьгьы 23-ҩык ааит. Убарҭгьы дара убри Ҭырқәтәылантәи ацараарақәа мариаӡамызт, амч змаз даауан, измамыз ирыцҳашьаны иааргозгьы дыҟан илаԥсаны. Убас, нас ашәҟәыҩҩра рацәахеит, нас ашәҟәқәа дәықәҳҵеит, анбанқәа дәықәҳҵеит. Усҟан ҳара ҳашрызхәыцуаз, ҳдиаспора Ҭырқәтәыла иҟоу, Сириа, Иорданиа, ну, зехьынџьара Бырзентәыла, ҳара зегьы-зегьы ихырҵәаны иргеит, аҭагылазаашьа шааҟалалак ихынҳәуеит ҳәан агәыӷра ҳаман. Шәара шәеицны, Мирод Гәажәба, Рушь Бесмыр, шәеицны Ҭырқәтәыла шәанцаз аибашьраан акәын усҟан. Уи аибашьра анцозоуп. Гагра анҭадырцәа ашьҭахь, Владислав, нас ус аибашьра иалагеит, ус ауми? Аибашьра иалагеит, Мирод сареи Озаба апозициа аҟны ҳаҟан. Нас ҳаибабарақәа уанӡатәи уи аибашьра ҟалаанӡа аҽарҭбаауан, аҽарҭбаауан, цәгьала ицақәаз ҟалеит, иаақәаз ҟалеит, аиҭаны иааира, са схаҭагьы аибашьра ҟалаанӡа зны сцаны сааит, убра саннеи, Џьазми рыцҳа, уа ҳаиқәшәеит, ҳаицәажәеит, егьи са снеиуеит, иҳәеит. Уажәа абанӡа сыманы сцоит уахынӡа? Сара сцоит, снеиуеит, ба бҟынгьы саагылоит ҳәа сеиҳәеит. Ус акәзар, алашә ииҭаху иҩлак, сгәырӷьаҵәа са сгьежьны сааит. Уи ашьҭахь иара убас еиԥш иҟалеит, аӡәы биҭахуп ҳәа абри аӡәы, сыӡӷабцәа аӡәы, сызҭахыда абни, Санынаԥш, асаркьа далызбаалоит, сдәылымҵыцт макьана, идипломат хәыҷы кны, џьызми. Ус схагахеит, сгәырӷьаҵәа снеиԥылазар, сара сиԥылаанӡа, уо, нас ателефон саст, шәас, абааԥс, зегьы ирашәҳәа, Џьазми дааит. Џьазми рыцҳа дсыманы аҩныҟа сцеит. Ашьҭахьтәи трехкомнатная квартира ҳаман. Абри ашьҭахьтәи ауада уара иутәуп, иара уахьынӡаҟоу, ԥҳәысгьы даагы, унха, унҵа. Ҩнык Аԥсны иалганы иурҭар усҟан. Уахь уи иаҳгап, уаанӡа уара ишуҭаху абри ухы ахумба ҳнаиаҳәаны, ифара, ижәра, иеилаҳәара, иауиаадара кәыцны схахьы исыман. Нас аибашьра ианалага шәара Владислав шәишьҭит, ишеилыскааз. Аибашьраҟны ҳшыҟаз Мирони сареи. Аибашьраҟны акәӡам, Ҭырқәтәыла Гагра анырга ашьҭахь дҳаԥхьаны ҳлеиган, Ҭырқәтәылаҟа шәымцар ҟалаӡом. Избан, иҟалазеи? Иҟалаз убри ауп, Гагра ҭадырцәит, уажәы зегь асны иркуеит, уи аҵкьыс шәца ирашәҳәа, дарбанзаалакгьы дчеченума, дадыгума, дҟабардоума, изакәызаалакгьы дабазоума, аӡәы даанмыжькәан зегьы шәрыланы ишәыцаауа аажәга. Усҟан аӷба, ус абри прогулочный иҳамақәаз амала ибжьеиҵеит. Убас рашәҳәоит, рыфара, рыжәра ршьапы иқәгылаанӡа аҳәынҭқарра ахы иаднаҵоит, ус егьыҟаиҵеит. Владислав Арӡынба Ҭырқәтәылатәи ҳдиаспора дшырзыҟаз, егьаҟаларгьы макьана сара дсымбаӡацт уи еиԥш президентк абарҭ ирызҿлымҳаз. Шаҟаҩ ада, шаҟаҩ цада, егьи сеидрума, ирфои, ирымои, нас аибашьра усгьы ианынҵәа, хәыҷык рҭыԥқәа рҟны ихтәаз изҭахымқәаз шԥаҟамлоз? Уа агыруа анхацәа, ахьӡузеи, агәылацәа сҳәама, аҭынхацәа змаз егьиз, уиаҟара иамбошәа иалагеит. Аха иахьагьы сара дара акымзарак рхараӡам, иахьа раара хәыҷык иԥсаҽзаргьы, аус ахьыҟоу абри Аԥсноуп. Абра иҭышәаны мтәалакәан, абра дарбаны уҭырқәоуп ҳәа иамҳәакәан, иара абарҭ агәылацәа иара изнеиуа реиԥш абри ҷыдала дшаԥсуа дырны дидимкылакәан, абри рыхшыҩ абри аҟны имааикәан, ара дара ргәнаҳахоит ара иааганы. Шәара Ҭырқәтәыла шәахьнеиз, сара ашәҟәы сшаԥхьаз ала, Ҭырқәтәылатәи аԥсуаа арахь рыхынҳәра, еизарацыԥхьаӡа, қыҭацыԥхьаӡа шәалацәажәон. Дара шԥазыҟаз? Усҟан иазыҟаҵазма, избанзар, уи апропаганда иаламгаӡацызт уаҟа, шәа шәаннеиз ацәырҵра иалагеит. Дара ирацәаҩны иаҳԥшны иааз ыҟоуп абра. Убысҟантәи аамҭа. Уа ҳарҭ уахгьы-ҽынгьы аныҟәара, аныҟәара, аныҟәара акәын ҳазҿыз, аԥсуа қыҭақәа еидыркылон, уа аԥсуаа еидыркылон. Аха ани изымбацыз, Аԥсны иааны изымбацыз, урҭ хәыҷык иацәшәон, хымԥада. Ҳарҭ аҩны раҳҭо ииҭаху аҩны, дара рыҩнқәеи ҳа ҳаҩнқәеи еиԥшым, аҩн даргьы ирымоуп. Аиеи. Да, егьа дрыцҳазаргьы, ақыҭаҟны инхо иҩны ыҟоуп, игәар ыҟоуп, анцәа шиҳәара идгьыл дынхоит. Ыҟоуп. Идгьыл ыҟоуп, аиеи. Убри адгьылқәа рыҭирагьы рцәыуадаҩын, ҳәарада. Ара да, аҩны иаҳҭеит ииҭаху, аҩны азоума дза, ара адаптациа ҟалароуп, ара рызнеишьа ҟалароуп. Ачаи ицажәап иҳәозар, уидтәаланы ачаи жәа. Ари ҳара ҳтәқәа зышьцылоу, арыжәтә, ари уажә иаҳҳәап, абна сгәыла дурысуп, абра инхо данааилак, Саша, уаалеи, дабазго, фырџьанк, фырџьанк идаажә. Ус акәымкәан, ачаи ижәозар ицыжәжәо, акаҳуа ижәозар ицижә. Анбаҷкәын иҩуеит, еизарак цқьа ирзеиҿымкаазаап, да, аҩын шәагьрацәҳаит, акыраамҭа илхылҵәо, акыраамҭа ианыԥшуан, иҳәеит. Избалакгьы сҳәон. Рушьбегьы ачаи ижәра аниқәшәа дгәамҵуан ҳәа сыҟоуп. Ну, уи ачаи, дара рыԥсҭазаароуп уи. Дара пату қәҵарас ирыԥхьаӡоит, иҩны банымҩахыҵ, ичаи ижәны бцар. Уи ҳарҭ ҳзаҳа уи акгьы аанагаӡом. Убри азын уажәы ачаи мацара, уажәы афырџьан амацара, афырџьан ала иалагоит, нас акәты ҟалоит, нас абысҭа ҟалоит, нас аџьма ҟалоит. Уагьы аџьма зыхәҭоу аџьма изыршьоит, ауаса зыхәҭоу ауаса изыршьоит. Ахабжа ҳәа акы ыҟоуп дара рҟны абри. Уа шаҟа уаса сзыршьыз уи исызбаҳәом. Абри ауаса анбзыршьлакгьы, амала ачеиџьыка идырхио, рашых сызбал, агьи седрума, акәты шьны, аԥсуа ҵасла ичаԥаны, абысҭа уны, абысҭагьы дара, нас акыр ижәпоуп, этот, абри Гәдоуҭаа рбысҭа иеиԥшуп уҳәаратәы иҟоуп, нас иԥырҟоит рхәыцла иԥхны, аишәа иқәҵаны, иҽыҭ-ҽыҭ уаԥхьа иқәырҵоит. Нас абри ахы, ауаса аныршьлакгьы абжа, ахабжа ааргоит. Нас азлымҳа акы ыҟаӡам, аха егьи алымҳа амами. Убри ахыбжа баԥхьа иқәырҵо, убри бымфакәан, алымҳа рҟьаны, абас иаабырҟьоит алымҳа. Ибыргьежьуеит дара рышҟа. Нас уи уа дара, уи иаанаго ргәылара еиҳабык дыҟазар, нас акрызхыҵуа дыҟазар, убри ихәы аҭиразын, амни алымҳа рҟьаны ианбыргьежьлакгьы. Агьыс бара ибфозар, ибфо маҷхом, ачыс зегьы иқәжьуп, ааи. Ҭырқәтәыла шәахьныҟәоз, шәара, нас, миссиак шәыман, ҳәарада, шәызцаз ыҟан, уи уахи-ҽни аус азышәуан, аха Гена Аламиа ус сеиҳәеит, убра қыҭак аҿы ҳаҟан, иҳәеит, ацентрқәа рымами, адернеқь рҳәоит, Ататиурки Фени рпатреҭқәа кнаҳан, иҳәеит. Ататиурк убри иаҟараҵәҟьа пату лықәуп, иҳәеит. Уи нас, уи Фениа лакәуп ҳәа угәаӡам, ус уи зыҟалаз. Аибашьра ҟалаанӡа, раԥхьаӡа сҳәарым, аха нас, иара Ҭырқәтәыла инеиз са соуп. Анзор дцеит саԥхьа, Анзор ишьҭахь са снеит. Анзор Мықәба. Анзор Мықәба, да. Са снеит. Нас абри аԥсуара са, ахаҵгылара егьира, уи дара цәгьала пату ақәырҵоит. Анапагәӡара ыҟоуп уаха уи, сҟынӡа имааит. Нас аныҳәаԥхьыӡ бзианы исҳәон. Цәгьалаҵәҟьа ибзианы срыдыркылеит. Аныҳәарақәа. Аныҳәарақәа, да, исныҳәон. Аџьаама аҟны ҳцап рҳәон, шәызегьы шәзымҵаныҳәо. Сышԥамцо, срыцны сцеит, уа касык ухазароуп, нас, аџьаама аҟны. Уигьы схасҵан, егьин, сыҩналан, нас иара аџьаама аҟны иҟоу апап уиаҟара дымныҳәозар ҟалап, заҟа еидысныҳәалаз. Абри абра агәра ганы, абра иҳахәап, абра шәмааиуа, алԥха шәыма, агәыԥха шәыма, егьи ҳәа. Аиҳабацәа рҟны ахаҵгыларагьы, ну, сазыманшәаланы иҟалон, уа, уара, ари аԥсуара Аԥсуа иаша. Уа бзиарас иҟоу убри аԥсуара иацклаԥшуа цәгьала. Инаамҭоуп ихазы, нас уа бшьамхы еиқәмыршәар ҟалаӡом. Уи зыҟны исыҟаз исарҳәеит. Уа, абри ԥсыршьагоуп сшьамхы еиқәыршәны сантәо. Рылақәа сҟаҵаны исдырбон иаразнакы. Са ааԥхьара сызҭаз дзыхәуан. Дыԥсуаӡамызт. Иан дыцәшԥҳан, аԥҳәыс аҳкәажә, бжьҩык аҷкәынцәеи лыԥҳаи. Абас дыԥҳәыс брақьаҭны дыҟан. Лыԥсы ҭан усҟан саныҟаз, изныкымкәан имтәакәан. Сара Ҭырқәтәыла убриаҟара ирацәаны сныҟәахьеит, дара уа инхо аԥсуаа ршьапы ахьықәымгылац адгьылқәа рҟынгьы. Дара уи Мироди сареи Рушьбеи ҳцаанӡагьы, уи аԥхьаҟа. Нас Гиви дыҟамзи, Гиви саргьы ҳаиццон, Допуа Гиви. Уи уагьы Владислав ҳдәықәиҵон, абарҭ аԥара идыркылааит, убра иахьцо цхыраарак ҟарҵааит, егьиааит ҳәа абас. Аха еидыркылагьы сыздыруам нас. Шәышықәса раԥхьа, шәышықәса раԥхьа, уажәы ҳа ҳазҿыз Чингиз иаб, Шәлиману иаб, Рушьҭбеи, урҭ ирацәаҩын дара, убарҭ рабшьҭра. Шәышықәса раԥхьа иаан, ицны, дара ҭаракгьы азаҳкхьеит, Мықә уахәамаҿы еиҿаҳан, ақырҭцәа меншевикцәеи дареи еиҿахысуа, егьиуа, иршьыз ауп, уа ижу ауп. Нас исгәалашәоит, иахьа Лԥер ҳәа ара инхо Чингиз иԥа, иара зегьы дреиҵбуп аҩнаҭаҿы. Ара даан, даараӡа аибашьраҿы, даараӡагьы дырхәит иара. Ааи, абыржәы ааигәа ҳаиқәшәеит иара. Иашаны. Урал ҳәа ихьӡуп Зерина лхаҵа, иашьеиҳабы. Урал Ҭырқәтәыла дыҟоуп, сара ара сыҟоуп, Аԥсны сыҟоуп, иҳәеит. Са соуп Аԥсны иҟоу, иҳәеит. Са соуп Аԥсны иҟоу, иҳәеит, уи уа дтәазаат, иҳәеит, уа. Уа дыҟазаат. Усҟан аҷкәынцәа ирацәаҩны иааит, нас, аӡӷабцәа қәыԥшқәа ааит, ахәыҷқәа змаз ааит, ԥыҭҩык ааит усҟан, убарҭгьы нас Аԥсны ҳәа ихәыцуан, нас Чингиз-иԥа дмааргьы бганаа рзгьы иԥхашьара. Ааи, ааи. Уи Чингиз-иԥа иареи сареи ашәҟәы ҳабжьан, Алԥер. Иареи сареи ашәҟәы ҳабжьан цәгьала. Аԥсныҟа снаг, Аԥсныҟа снаг, ианагь уи даныхәыҷӡаз. Аҩышьа аԥхьашьа иҵан, аҩра даҿын. Абри зны письмок ҳабжьысит иареи сареи. Абра 40-ҩык рыҟны ҳтәоуп абыржәы, сҳәеит, хәыҷык амцгьы сҳәазар ҟалап инацҵаны. Шәадҳныҳәалогьы уаҳа ашәҟәы изызҩыз 40-ҩык абаҟаз усҟан, ԥшьҩык тәазар, 40-ҩык ацҵеит, баҳаума. Убри инақәырҵакны КГБ иаасыԥхьеит сара. Значит, убас амни 40-ҩык Џьынџьал-ԥҳак дыҟан, дышәгәалашәозар, лыхьӡ сгәалашәаӡом. Сасҟны ҿаҟьаҿас неирҭас илыман. Абри акы дахагылан, абри ақырҭқәа аҿар, убра реизарақәагьы. Амни сасҟны аписьмоқәа сыҭала иганы ахәыҷқәа ахьыҟоу иасырԥхьалоит, егьиуеит ҳәа, амни списьмо Алԥер исзааишьҭыз сымхны, это для пропаганды хорошо, КГБ ааирылҭеит. КГБ иаасыԥхьаны саннарга, усҟантәи аамҭазы уаҳа аӷа рҟны дыҩнанагалан. Аԥсуаа рыҷкәынцәагьы ыҟан, егьи, аха там очень неприятно было. Рыхԥша цәгьан дара КГБ. Убри аҟынтәи сара домбы иахагылазшәа сгәы ибон. Енагь, Личукин Геннадий Дмитриевич, век буду жить, я не забуду его имя. Абра Галустов иакәымзи иҟаз ҳаҟны, абри данамырх, убри иҭыԥан Урыстәылантәи даарышьҭит. Действительно, там идёт антикоммунистическая такая пропаганда, амни даарышьҭын насчёт изучения вот этой группы, где там 40 человек уже, автоматқәа кны ҳтәоу џьыбшьоит. И абри саннаргаз. Харгьы шәымаӡамызт, даара шәшырӷәӷәаны шәааз, исгәалашәон. И, значит, когда меня вызвали туда, у вас, говорит, кто твои друзья, дсазҵааит амни Личугин. Ну как, у меня много друзей, а кого вы хотите лично? Вот у вас 40 абаҟоу бара, 40, ана сасҟны акәац зҭахны инеиуаз зегьы, это же не друзья. А я сказала, мне Валя Лакоба, Рауф Ибжьноу, рыцәгьа сҳәазаап, баҳаума, исзымдырӡакәа. Рауф Ибжьноу, Руслан Гожба, ещё кого-то, четверых, пятерых. Иҭактәқәаз рахьтә. Аи, точно. И нет, у вас 40 человек. Ари 40 аниҳәа, до меня дошло, что откуда вы взяли 40 человек? Уи амни ашәҟәы иганы ирылҭаз ахьынтәи. Ашәҟәы аҟны. Вы переписывались, вот, что у вас 40 человек. Ну, изыбҭахуи уи, ауаа сҿарҵәо, бывало, по 5 часов держали КГБ аҟны. Так хотелось глоток воздуха, сиԥырҵны зны сызцандаз ҳәа. Ашьҭахь ҳшааиуаз, иара ҳаиԥырхагахо ҳалагеит ҳарҭ, а он специально было дҳацхраауан. Вы что делаете, говорит, не проваливайте мою работу. На вас чёрное письмо написано, как будто бы у вас 40 человек, здесь какая-то идёт сильная программа. Этот, иҟашәҵо закәи, шәысԥырхагамхан ҳәа ус иҳәеит иара. Сергеи Ҵәыџьбеи сареи письмок ҳауан, ами списьмо аашьҭҳхны аусураҟны, уа зегь кылԥшуашәа ҳгәы ибон, апарк аҟны иҳаманы, ҳаԥхьа иқәҵаны, аҷҷаҳәа ани аписьмо ҳшаԥхьоз, схы ҩҭхзар ҳаԥхьа дгылоуп иара, ами Личукин ҳәа иҟоу. Этот самый Сергей, это и есть наш последний, убра ашәаҳәара ҳалагеит, исхашҭӡом. Ну, изхысҳәаауа, убри иара дара дҳахәаӷаҭеит. Шәҩызцәа анырҳәа, ииашаҵәҟьаны уи шәыцхраауаз рацәаҩын, ԥыҭҩыкгьы рыхьӡ шәҳәахьеит, аха иадгыладаз абри аус еиҳарак аӡәы аԥара ишәон, Рома, Рома Ргәын, ааи, ишәыцыдаз, аҟны ишәыцхраауадаз, Рома Ргәын дыҟан, нас Гиви дҳахьӡеит, Гиви цәгьала игәы разын уи аган аҟны. Гиви? Допуа. Допуа. Да, уи дҳахьӡеит. Рома Аргәын аӡәы иҳаланагылаз аԥараҟа аҩныҟа иҩнеигалар ҟалаӡомызт. У нас мааҭк, не, мааҭк игхар дыкны, да, нас закәи. Нас ҳшааиуаз, убарҭ Ҭырқәтәыла аӡә дааҳгеит, ачара аауеит, аҽаӡә дааҳгеит, ачара аауеит, ачара иаауаз, злаауаз абри изакны аԥара змаз художникцәа ракәымзи, убарҭ ирымхны ачара злаауаз зегьы ааҳгон, нас Аԥсны зегьы ираҳҳәон, Нгәыр инаркны Ԥсоунӡа, абас ахатәрақәа иалхны ачара 1000-ҩык рҟынӡа иӡом. Тҟәарчал ҳцаны ауацәа ираҳәаны. Ҭырқәтәылантә иааз Аԥсны аԥсҭазаара далалт. Убри аҟнытәи абриаҟара мааҭ уқәуп, ачараҟны унеины уҽануҵоит, иумангьы унеиуеит. Абас иаҳҳәон, иҳадгылон зегьы. Особенно Тҟәарчал, бара сымнеир иҳәон, унеир ҟалаӡом, иуаҳҳәоит. Ачара уаҳәоуп. Ачара уаҳәоуп, аиеи. Нас ашәаҳәара, акәашара, уи астол ҳархион. Усҟан ишьҭаҳҵаз ауацхыр, убысҟантәи. Ҳарҭ акгьы аанамгошәа ҳгәы еибон ҳаилашыҩкны. Иахьан зегьы аус ауит, аха иахьа сара иҵегьы улақәа еиҵыхны уахәаԥшыр, Џьазмии Наџьмии ршьит ара, урҭ ршьит, нас убас иҟалеит, Бзыԥҭа џьоук ганы инҳархан. Уажә иара итәоу џьыбшьап, баҳаума? Убри, убра инхаз Данамааб ижәла схашҭит, дабазин дықәҵны дцоз аӡәы ибочкақәа дрыҳәеит, аӡәы иҩцара даҳәеит, егьи. Ус Тҟәарчал акәӡам, Гәылрыԥшь ихынҳархаз, Очамчыратәик дааин, убра игәылара инхоз, иара ишибоз абарҵа дахьықәлаз игәашә ҿыхны икит, икит. Абасала, ну, ирызрыдрымкылаӡеит, уи иахьагьы иҟоуп. Уажә дара зымаауазеи ҳара сшақьсасуа сахьтәоу? Бахьнеиуа, даргьы ирҳәоит уажәы, ҳарҭ ҳашәҭахӡам ҳәа. Абас рцәажәараҟны ирҳәоит, иаҟоу, шәара ҳашәҭахӡам, баша ҳагәнаҳа шәаҵамлан. Қәнагала абра абжәы абри Аԥсны. Аха ганкахьала уи усоуп иара шыҟоу, аха уажә уаназхәыцлакгьы, аибашьра ашьҭахь агәыблыра цеит, зынӡак иҟаӡам. Аӡә лашьа дыршьит, аӡә лыҷкәын дыршьит, аӡә лыԥҳа дыршьит. Нас аҳәсақәа ишакәымыз, рхацәа ишырбоз ирызныҟәоит, иаамдыруеи? Атруба иҭацаланы, аибашьра ашьҭахь рхатә хәыцырҭа роут ажәлар Аԥсны инхоз, убри азын тәымҩык изхәыцха рымамкәан абри еиԥш аамҭа ианҭагыла, гәыбӷан арагьы ирыҭатәӡам, аха время надо. Ҳарҭ аԥшыха ҳамаӡам. Абри агәыблыра ыргьежьтәуп раԥхьа. Вот абра абриаҟара адгьыл сҭатәоуп. Изнымырхри, енагь аӡә дырха. Анахахьгьы уи аҩнқәа ргыланы ируҭароуп уажәы. Дааган аҟыԥ асаӡ ныҵартәаны иауӡом ус. Аха даргьы иԥшӡом, иԥшӡом ҳәа сызҿу, 50 шықәса раԥхьа, 20 шықәса раԥхьа аԥсшәа ҷҷа ҳәа изҳәоз, иахьагьы ирхашҭуа иалагахьеит. Избанзар, рқыҭақәа, аиеи, уаҟа Ҭырқәтәыла рқыҭақәа рҿы иқәҵуа иалагахьеит. Нас ауаҩы дареи ҳареи 150 иреиҳаны анышә ҳабжьоуп уҳәар ауеит. Убри аҟынтәи даргьы рҽырыԥсахуеит, акыргьы иааргеит раԥсуареи рбызшәеи, акыргьы иааргеит. Абра ишьақәыргылатәуп зны Аԥсны. Аԥсны иқәынхо ажәлар рҟны, аԥсуа ажәлар рҟны ҳабжарак, нас саҭамзааит ихысҳәо, иахьатәи аус зуа идскылаӡом, аха убра ԥара раҳарҭас иҟарҵеит убри иахагылоу ԥыҭҩык. Уи ари ани иоуп ҳәа сызҳәом. Уи са сызгьы ирҳәозар ҟалап, аха аҵәымаӷ ҩназгалахьоу, аҵәымаӷк ҩназгалахьоу убри аҩнаҟны лгәара иакаат абра ҳаннықәҵлак. Аха уи абарҭ аџьынџьуаа рԥараҵәҟьа бжьыхнагара уи убри аҟнытәи абра Аԥсны ирҽеитәуп зны, иарбан министерствазаалакгьы, Министерство здравоохранения, убра аусурҭақәа рыҭатәуп иаауа. Лариса Жәынԥҳа Аҳмаҭ еибаҳҭеит усҟантәи аамҭазы. Лыҷкәын абра дыҟан, днықәҵны Германиаҟа дцеит. Аӡәы Америка аус иуан, егьигьы днықәҵны, а он очень сильный костоправ был. Ицназго уаҩы дыҟаӡамызт. Иқәнагоз аппаратура имоуӡеит дахьтәаз. Нас даԥсыуоуп, аус иуаат, амацара. Иаб иеиԥш дҳақьым духар иҭахуп. Духар, да. Инеиҵыхны аусура аҭахуп. Усҟан шәара шәакәызма уа акомитет аҿы иааз, атәылауаҩра, Аԥсны атәылауаҩра зырҭоз аԥсуааи абазақәеи рымацара ракәу? Аԥсуааи абазақәеи рымацара ирырҭон. Иԥҳәыс дадыгзар илырҭаӡомызт. Уигьы иаԥышькласоз усын абри аҟны. Иԥҳәыси иареи еимоуп, ахәыҷқәа рымоуп. Ари уԥҳәыс дадыгуп ҳәа уара уажәы дҭоуиӡом, уигьы иаша, иабанӡаиашоу? Абарҭқәа зегь ԥсахтәуп, абарҭқәа зегь рҽеитәуп. Усҟан абри аҟабардақәа изрырымҭо, иахьынӡасгәалашәо ала, дара аҟабардақәа Нхыҵ Кавказаа ирҭахӡамызт, руаажәлар дара ирҭахын. Уи ажәлар иааиуаз ирҭахын, аха дара рхаҭа убра аиҳабыра аҟны нам тоже люди нужны, егьи ҳаба. Убас ирыԥхьаӡеит, аха дара рҟны ҳа ҳҟны еиԥшӡам. Аурыс ишьапы ӷәӷәаны иқәгылоуп уа. Уа. Ус ҳшааиуаз урҭ нас иныбжьаршәны ҳхы арахь иаархеит, Северный Кавказҟа. Уахь уи царан-ааран ҳазҿыз ҳааҟәымҵӡакәан, Бобо Ҷыҷи дыҟан рыцҳа, старый автобус. Уахьгьы акыр шәныҟәеит, урҭгьы рырҿыхара мариаӡамызт. Ҳцон Ҟәбан аӡы ҳараанӡа, убрахь машьынала иаҳԥылон, аконрейкақәа рхыргыланы, атәыла рбганы ҳашьцәа ааит ҳәа бҳәома. Дара уи уаанӡагьы аныҟәарақәа ыҟан егьин, аха арҭ раан ара аҽшьра ҳәа, абри аибашьраан агәақь ҳәа ихыҵны изааз, это всё неспроста, это всё было делано. Ачеиџьыка рзыҟарҵон егьиун. Икара-уараха ушьҭа уаҳа рыламшакәа игьежьны ианцоз аамҭазы, абри аҳәааҟны инаӡаанӡа, ҳарҭ убри агруппа апҟаҩ ҳәа ҳҽааидкыланы, ахаҷапырқәа аашьҭхны, агәҭқәа ӡны иаашьҭхны, ҳцаны рымҩа ҳкуан. Баҳәома, рымҩа ҳкуан, автобусқәа шлеиуа ажаҟа иаанҳаргылон, иоуҳажьӡомызт. Убас уамашәа пату рықәырҵон. Заур Налоев, это же учёный. Налоев, убри, да, шәара, да, да. Абри абра дрыдыркылт, лабашьа ирҭеит. Он Дни культуры в Абхазии проходило, да. Валерка Хатажуков иареи еицын. И, значит, абри Виталик Киот аус ахьиуаз уапашқәа акы збахьан убра. Ани сгәы иҭашәахьеит абри ицо-иаауа аӡәы этот самый. 2,5, что ли, стоило тысячи. Абри абни алабашьа ирҭан егьин, аԥсуа хҳәааны пату иқәҵан егьин, доурыжьҭын дцон. Апҟаҩ ҳақәҵәиан, Коля Чиковани даашьҭхны, Нели Лакоба, Коля Чиковани, Валиа дыҟазу сгәалашәом, Аргәын Рома имашьына ҳлақәтәаны, афатә азна амашьына ҩҭаҵаны, аҳәааҟны унаӡаанӡа несколько километрак аҟара шагыз, амҩан ҳмашьына абас инавҵаргылан иҟаҳҵеит. Ҳашԥшоз дрыцәоуп иаха, ихыз, аха уаҳа нарылымшо, шьҭа абри анаҟа иқәҵны, аиеи, икараха ишыҟаз, амашьына ажәаҟа ҳаинангыла, иара дааԥшит. Дааԥшын, это что такое, это что за народ, я не забуду. Это откуда они взялись, это что за народ? Рома Аргәын икапот амашьынаҟны хаҷапури дыни-мыни зегьы шампански ықәыргыланы, атәыла рбганы, ну, она молодец. Абыржәы аҵыхәтәаны иҟарҵо Лиалеи Лиони, абра инцо аиҳабыра аҟны инана Лиони Лакербаи аԥара аарымхны, иҭаацәацыԥхьаӡа инаганы ирырҭоит, баҳаума? Нас аҳамҭақәа рзаархәоит, это очень благородное дело. Лакоба ԥҳа Валиагьы есымша лхаҷапырқәа сгәалашәоит лара. Есымша. Уи абри артистцәа анаалакгьы, ишартистцәоу рызегьы убри атруппа иалаз зегьы лылҟны ицаны ииуан. Я не забуду. Уи аиарҭа захьӡу анҳамоуаз ыҟан. Анаџьа илыриуан, асаара илыриуан, этот самый, амала акрыфара, акрыжәра уи ачеиџьыка, нас цәгьала ҽызҟалҵоит лара. Иашан. Уи атеатр лара хьымӡӷыс илыман. Уи ҟалҵон, Нели лара уи вообще-то, ну, ҳәа Нели дахьыҟамыз ыҟаӡамызт. Аҭ-ҳәа арҵәаҳәа дыҳәҳәаны акәын шьымхан. Лшьапқәа ҵырбаӷьаны акәашара иашәаҳәара даналагоз. Нас убас ари усҟантәи сашьа иԥсы нҭазар аҩны агәара уиаҟара сара хьаас исымаӡамызт, ахьӡгьы ахьымӡӷгьы зныз иҷкәын иара ракәын. Ой, сара ашәыркы. Иахьа шаҟа сыхьшәашәо шәҳәеит, уи Изыхҟьо алымшароума, нас, абри зегьы аиҿкаара бжәахьеи ҿыцым? Сыхьшәашәо изакәу басҳәап. Уаҵәтәи амш ара агәарԥ аҟны егьыҟаӡам. Ара ицгәызаргьы, иара ҷкәынак абри агәарԥ аҟны аҵеи дахыҟам агәараҭа, уи зыԥшӡахаӡом. Ара аҩӡбара ацәыӡуеит ишнеиуа. Уи Толик иԥҳацәа аӡәы Хышаа дрымоуп, егьи Арӡынаа дрымоуп. Арӡынаа ирымоу ҩыџьа аԥацәа лымоуп. Ани Хышба лԥа дыҟоуп, хорошие дети, бесподобные. Абри Ҭырқәтәыла ҳадиаспора рыӡбахә анаҳҳәо, ииасыз, имҩасыз, иҟаланы имҩасыз, мамзаргьы иҟамлаз, иахьа зегь реиҳа. Египет дынхон, Муҳир Абаза ҳәа дыҟан, министр финансов и энергетики всего Египта. Дхатәран. Муҳир Абаза ҳәа дыҟан. Еҭем Арҩҭаа ҳәа, вот это он входил в семёрку, в пятёрку, Босфорский мост абри адына Ҭырқәтәыла амни ацҳа ду аргылараҟны. Мал ӷәӷәаны измаз зегьы. Абарҭ Аԥсны, ари дарҩҭаан Ҭырқәтәыла инхоз. Агьи абазакәын ижәлаз. Ҳаибадыруан иареи сареи. Абри раԥхьаӡа Аԥсны иҭыҵын журнал «Абхазиа». Убри очень такой богатый журнал. Иахурхалагьы иԥхоумшьо убас иҟан. Амни ажурнал акы аахәаны, амни Муҳир Абаза Египет ани изышьҭит сара. Избанда, ҳагԥҳак была замужем Египет, убри лнапаҟны илықәшәаны, нас иара усҟан сара изҩуаз на абхазском и на английском. Еиҭаганы амни ашәҟәы изышьҭит. Иқәлыршәеит лара. Он очень долго с этим журналом носился. Но он очень великий человек. Ус ишааиуаз, Аԥсны зегьы ирдыруан, нас уи ҳаҩсыз ашықәсқәа, 70-е, 80-е годы зегьы ирдыруан, что в Египте вот такой великий человек там, аԥсуак дшыҟоу. Нури Акаба ҳәа дыҟан, Нателла лаб. Убысҟан Аԥсны еиҿыркааит екскурсиа, абри Аԥсны абра зымч ҭаз, уи са сыргомызт, аха иҵегьы, этот самый, ахатәрақәагьы рҽеидкыланы, Қарҭынтәи, Қарҭала убра екскурсиа рыман иахьцоз, Нури Акаба иакәын еиҳабыс, этот самый, ирымаз. Еҽнак аҩны сштәаз Лиова Аҩӡба дааит. А Лиова знал ари иареи сареи ҳшеимадаз, этот самый. Ара иара в 70, даже очень, да, первые из этих мамлюкцәа ирылаԥхьаӡаз иакәын иара амни. Абарҭ мамлюкцәа ҳаҟамзи, да, это в каком году эти были? Убарҭ ирхыԥхьаӡалаз иакәын иара. Очень такой солидный, интереснейший, 2 метра. Адунеи аҿы еицырдыруаз. Еицырдыруаз мамлюкцәа, убарҭ ирхыԥхьаӡалаз, арҭ Ҭырқәтәыла иқәнагеит, Ҭырқәтәылантәи абрахь Арабтәылахь иагеит, аҵыхәтәан убра, убри иҭышәынтәалеит Египет. Египет. Ирацәаҩнгьы абазақәа. Убра абри сышәҟәы аниоу, а? Мысра. Аиеи, Мысра, убра абарҭ уажә ицар рҭахуп, аха хотят они с ними встретиться, а он весомый человек, ус унидыххыланы иауӡом. Лиова дааит сысҟны, абри иадрес ҳаҭ ҳәа ус иҳәеит. Лиова, иадрес шәысҭап, аха уа шәа шәызнеиӡом, абри дзакәу егьиуа. Аиа, схәыцуа сиан, ну что теперь делать? Утром ашьжьымҭан аԥҟаҩҳәа сҩагылан, ана Виталик иҟны сеиҭанеихан, асамшит иалхны, абарҭ ашьапы аҵаҵаны иауны, нақәа, не как аҵәца дуқәа реиԥш, абас, как фужер иҟаҵаны иԥшӡаны цәгьала, усумҭак убра сыла иабахьан. Виталик, абри аусумҭа сеизгоит, сҳәеит. Иаарымсхын, арҭ ицоз аԥара сышәҭ ҳәа егьрасымҳәаӡеит. И, амни, абри шәаннеилакгьы, Лиова иасҳәеит, абри шәаннеилакгьы, дыжәбар шәҭахызар, абри Фени иузаалҭеит ҳәа иашәҳәар, иара шәиԥшаауеит ҳәа иасҳәеит. Иахьнеиз, этот самое, инеит, дара гостиницак аҟны иҩнарҵеит, ақырҭқәагьы ыҟан, урҭ хазы иҟоуп. Уажәы, иҳәеит, ара еибаҳҳәоит, уара, уажәы цәыршәагак даар, ақырҭқәа ара ҳарфоит ҳәа, егьи, этот самый. Уажә иааиуа дрыздыруам, ума иақәшәеит. Убри агостиница аҟны иҳашԥшоз, иҳәеит, абас, 20-ҟа метра змаз машьына дуӡӡак, Иааины иаадгылеит, иҳәеит. Иаадгылан, ҟаҩҳәа иааҭыԥан, иианы ашә аадыртын, ҭыҵт, аха иҭыҵуа дзусҭа, иҳәеит. Ҳазегьы аԥенџьыр амаамынқәа реиԥш, аԥенџьыр ҳкылԥшны ҳаихәаԥшуеит, иҳәеит. И, значит, абра амни Нури, амни Акаба, амни аашьҭихын, амни исҭаз. Иара даныҩнала агостиницаҟны днаԥшы-ааԥшын, аделегациа абри нас уа иарҳәеит абри, Аԥснытәи аделегациа шракәу. Нас ара сыздыруада, иҟадагьы даҳа иара дацаза. Абри Аԥсны Фениа иузаалт, Фениа дызусҭада, иалгеит. Фениа дызусҭада, иара дызусҭада? Иара Нури ҳәагьы усҟан сыԥсы ҭазгьы сигәалашәома. Цәыршәагак абра саур ыҟам, сыҭбар ыҟам, амҩа сануп аҳәома. Амни аашьҭихын иманы иузаалҭеит. Лара дсышьҭалазаап. Фениа, Фениа, Фениа дабаҟоу, Аԥсны дыҟоуп, усҟан иҭацами. Убысҟан лаидикылт, нас иаразнакы дныҩнаԥшы-ааҩнаԥшын, игәамԥхеит иахьыҩназ. Шәара, сара ара агостиницақәа сымоуп, са шәизгоит. Нас арҭ ирласны ицозма, егьиума иҟала, имеисӡеит иара ишҟа. Уи пату рықәиҵеит, уа имҩахигеит, уа акрырыцифеит. Очень такой весомый был человек, цәгьала аара иҭахын, дзымааӡакәан дыԥсит. Азиз ҳәа иашьа дыҟан, ажәеинраалақәа иҩуан, убри иажәеинраалақәа, бара, ҩаҵәак инареиҳаны сара аписьмоқәа сыман убри. Убрантәи исоуз, Америка, Франциа, Германиа, это вообще ирацәаҩӡаны, аписьмоқәа рацәаҩӡаны исзырҩуан. Арабские страны, этот самый, Саудовская Аравиагьы убасҟан ихаҟамыз ыҟан, Израиль, аԥсуаа рызегьы абас еимырдон, исоуан аҩыха, аамҭагьы исоуамызт убриаҟара. Ааҵәақәа ирҭаҵаны аибашьра ианалагоз аҩны игыламзи, абас аковиор азхаз илықәырҵан, сааҵәақәа лықәҵан, амца срыҵан, списьмоқәа зегьы рблит. Зегь реиҳа ишәиз адас, зегь реиҳа. Ароу, аратәи Аԥсны, уоу. Зегь реиҳа исҩызаз Уалид Амаршьан, Сириа инхо. Сириатәи. Нас Ерсын Инаԥха ҳәа дыҟан Ҭырқәтәыла. Цәгьала ҳаизааигәан. Уи уаха абра дыҟоуп ҳалагьы Стамбул дыҟамзаргьы, уаха абри аҵх дахьыҟазаалакгьы симԥшаакәа иуӡомызт. Ҩышықәса акомитет аҿы шәаҟан, убри ашықәсазы иҟашәҵази, зегьы реиӷьази? Шықәсык ахала, ҩышықәса сааӡамызт. Шықәсык ахала иаауаз бџьарла еиқәҳаршәит Владислав иареи сареи. Я не забуду, выписал, дус дахьынхо рызегьы наганы автоматқәа рыҭ ҳәа. Амашьына азна автоматқәа Гәдоуҭа сцаны исыманы саауан. Аҷкәынцәа шәан исыцымныҟәаӡеит усҟан. Баргьы быршьуеит, иаргьы уахыршьаауеит. Абас уахыршьаауеит, егьиуеит, исзеилкааӡомызт. Сара Владислав инапы нҵаны ашәҟәы сымоуп слеин. Нас номерла, номерла ишаны зегьы ираҳҭеит инаҳархаз. Аха дара ирзымгәаӷьит уи. Ара Аԥсны анхара ҳааит, ҳа ҳтәқәа ҳшьома ҳәа дара акалашәа иазхәыцуан ари. Фениа, Ҭырқәтәылантәи, Сириантәи иааз иахьа ҳара ҳҭызхуа абра Марыԥшьанԥҳа хәыҷы, Лилиан, Сириантәи дааит лҭаацәала ара. Дқәыԥшуп, 22 шықәса роуп илхыҵуа. Урҭ ахәыҷқәа ишԥажәбо шәара, ирацәаҩума? Ихазыноуп, нас зегь реиҳа сыгәы иахәо, Гәылрыԥшь банлеилакгьы, Ерсын Ҷкәуа ҳәа дыҟан. Ааигәа иԥсҭазаара далҵит. Иԥсҭазаара далҵит. Уа Ҭырқәтәыла шәанаҟазгьы. Ааи, ҳаицын, убрагьы ҳаицын, даара дыҷкәына бзиан, даара бжьҩык аишьцәа ыҟан. Дара рыҩнаҭа иаҳәшьа заҵәы иара дрылҵын дааит, ара дахьааиз аҭаацәара далалт. Аха абри аҵыхәтәаны ахәра иоут иара, ахәра ӷәӷәаны иоут абри аибашьраҟны. Убри уиаҟара ара Аԥсны иара абри аҵыхәтәаны иаргьы саргьы хәыҷык ҳаиҿахеит. Ҳәа саҟаӡам, избанзар данызбоз ишьапы иҵишьуан. Да, иҵишьуан, ишиҵишьуаз иара ус, аха абри сцоит егьиуеит ҳәа сахьгылоу ламала иҳәаӡомызт, уеилагама, ушԥацо ҳәа, аха ихәыҷқәа, убриаҟара ихәыҷ бзиақәоуп, убас ибзианы иааӡоуп аԥсуа ҵас. Абри иахьа Кәыҿба ҷкәын Пицунда инхо музыкант. Убри ҳара ҳауп даазгаз вообще, Анкара дынхон. Алиу? Али. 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 Али Кәыҿба. Жәаха ҳаицәажәон, убас сеиҳәеит, убас сарҳәеит, иҳәеит. Ҩыџьа аԥацәа имами, иԥҳәыс дыԥсгәышьеит рыцҳа. Убри сыҷкәынцәа, саб исеиҳәеит, иҳәеит. Аԥсны иумгар абас рыхьӡ рҳәо егьи Ҭырқәтәыла изыҟаӡалома? Изыҟалаӡомызт, иҳәеит. Аҷкәын аиаҵәа еиԥш дыԥшӡаӡа, уажәы дирижиоруп, Москва аҵара дҭан. Сара исҭаху убри ауп, дарбан аԥсуазаалак Аԥсны иқәынхо, абарҭ рахь иҵегьы гәыблыла ахьаԥшра ҟарҵар сҭахуп. Иарбан ҩнаҭа цыԥхьаӡа. Абарҭ ҷыдала рызхәыцра аҭахуп, ҷыдала рызнеишьа аҭахуп, рыдкылашьа аҭахуп, рыдкылара аҭахуп. Гәыблыла рыдкылара. Убри агәыблыра, уи иара ишааиуа, уи аԥсуаа ҳара иаҳтәу ауп. Ҳара, нас, агәыблырагьы, абзиабарагьы, егьи асас дкылароума, егьи аԥсҳәара, уи ҳара иаҳтәу ауми ҳәа, убри аҟны ҳгьежьны абарҭ аҭагәҭасрақәа ҳазҿыз зегьы наскьаганы инышьҭаҵаны, ҿыц абри ирҿыцтәуп. Абри аԥхьан ҳаиԥхныҩуа ҳанаҿыз еиԥш, абас гәыблырак роуроуп абыржәы аҿар игылоу. Убри зыхҟьо, уа иахьыҟоу ҳара иҵегьы ҳшарӷәӷәо, мамзаргьы дара маҷ-маҷ ахынҳәра шрылшо агәрагара шәцәыӡӡом. Убри, уи адагьы, абарҭ идырдыртәуп абри Аԥсны ииз аԥсуа. Абри Аԥсны адгьыл аԥсуа итәуп рымҳәеи, нас хыхьынтә ирымҳәои, абас имааиуеи. Абри аԥсуа итәызар, анцәа абри аԥсуа ииҭазар, аԥсуа жәлар ҷыдала, ҷыдак рымазар ауми иахьцалак, адунеи милаҭ иқәу зегь реиԥш акәымкәан, ҷыда иҳамоуп иара ҷыдак. Ҳаргьы ҳхы анырацәаҳшьуа ыҟоуп, ҳхы шԥарҳәари, нҟәнаҳшьо ыҟоуп, егьиуп, аха ус адунеи жәлар зегьы ирдырроуп абри Аԥсны ииз аԥсуа ззҳаз, убри анцәа иахьынтәи цҳаражәҳәаҩык имоушәа адунеи жәлар зегьы дырбо ианалагалакгьы, убысҟан ҳахьӡ иҵегь иҭыҵуан. Абри абжьааԥны ҳаниасуаз, иаҳҳәап, абрахь аибашьра ашьҭахь Аԥсныҟа, Аԥснынтәи абри Кавказҟа ҳанцоз, аҳәаа ҳанныхыҵлакгьы, уи абхазцы, уи абри бзиа ҳбаны иааҳкьысыргьы, мы живые ли люди? Вот ак ҳнырбалон усҟан абри аибашьра ду ҳазҭагылаз, аӡәы ҳаимыҳәаӡакәа ҳхала ҳахы иааиз зегьы из, Алик Чач ҳәа дыҟан, рыцҳа, иԥсы сакәыхшоуп. Северный Кавказҟа ҳаԥхьа дгылан данцоз, да, ҳара мы абхазцы аныҳәалакгьы, дара ГАИ роума, егьироума, как-то они осторожничали. Убрахь ҳагьежьыр сҭахуп сара. Убри аԥхьатәи агәыблыра ирымаз ажәлар иахьа ирцәыӡт, бара, абри атыр басшәа иҳаснаҳаркуеит зегьы. Убыс акәымкәан, убри аԥхьатәи абзиабара ажәлар иҳадыркылозгьы, ҳаргьы ҳхы шаҳбоз, убас ала иҵегьы инырҵауланы, абри зегьы аартны, иԥшӡаны ҳарбар сҭахуп. Уи са сахьымӡозар ҟалап, аха шәгәы иҭаз, шәарҭ абри инеиааиуа зегьы, Аԥсны Аԥсны иқәынхо зегьы, убри шәара ҷыдарак, у каждого из вас ҷыдарак абри анцәа иахьынтәи ак шшәылоу дырны иазырҳалатәуп акәымзар, этот, уи шԥа, ахәыҷқәа ирылашәааӡом, егьиума? Избан, анцәа идгьыл аҟны шәианы шәызҳазар, ара сара сеиԥш иҟоу ирзеиҭымҳәо ҷыдарак абра иалоуп. Убри аҟнытәи шәхы ҳаракны ижәбала, аԥсадгьыл шәара ишышәтәу, уаҩԥсы ишәымҭан, Аԥсны аԥсуа иада ҳара дҟамлааит ҳҳәоит, егьиуеит, аха уигьы иабанӡаиашоу иаҳәо? Ҳара ҳақәнагахааит. Ушьҭа ари шәара ибзианы ижәдыруа, ибзианы инашәҵо аныҳәарақәа руак хәыҷык ҳашәныҳәар аԥсуа. Ҳарҭ абри Аԥсны иқәынхо, абри адгьыл хьымӡӷык ҳамыргаразын, иҵегьы ҳамч, ҳныҟәашьа, егьи ҳлеишәа, абарҭқәа зегьы еизганы, абзиара дуӡӡақәа шәԥеиԥшны Анцәа шәҟаиҵааит, шәагымзааит абри адгьыл, шәагымзааит абри аԥсабара ԥшӡа иҟоу, уаҳа еибашьра ҟамло, ҳхәыҷқәа иахьынӡарызнагоу аҵарамш рҵо, иуаахо, аԥсабара Аԥсны иақәло Анцәа иҟаиҵааит, Анцәа шәиныҳәааит, иахьа сгәараҭа иааиз абзиара шәымазааит.